Суоппарбытынан алтыа буолан айаннаан кэллибит. Табаарыспытыгар харалааҥкаҕа хоннубут. Сарсыардааҥҥы чааспытынан аатыбыт. Онон бу түһүлгэҕэ кэлбиппит сүрдээхтик үөрэбит. Бүөтүр Тобуруков хоһоонугар биһиги биир дойдулаахпыт Аркадий Алексеев элбэх ырыаны айан, биһиги олохпутун оҥосторбутугар, урууларбытыгар, үбүлүөйдэрбитигэр барыта Бүөтүр Тобуруков хоһоонугар айыллыбыт ырыалары бэлэхтээбит улуу убайбыт Аркадий Михайлович Алексеев эмиэ эһиэхэ эҕэрдэтин тиэрдэр. Бу күннэргэ Лоомтука диэн сиргэ саҥа кулууп тутуллан Аркадий Михайлович Алексеев аата иҥэрилиннэ. Уонна үрдэ улахан ырыа конкурса, күөн күрэһэ буолан ааста. Уонна республика бастатан туран, аан бастаан кини 5 сылын эрэ оҥорбут ситиһиилэрин рекордарын рекордарын анаан Аркадий Алексеев многоборье күрэхтэһиитэ буолан ааста. Энекентий Баһылаевска көстүкүнү истэннэ. Махтал тыллары уонна улахан дороҕону тутаргар Мэҥэлэр ааттарыттан биһиги бу хоһоону сөбүлээбит дьон буоллахпытына 1993 сыллаахтан биһиги Иван Арбита диэн убайдаахпытын хаһыакка ээ кинигэҕэ көрөн тахсан нуучча букватын хараҕын билэр дьон быһыытынан поэзияҕа уонна Иван Егорович Слепцов Арбита хоһоонун ааҕарбытыгар күүс-көмө буолбут убайбытыгар народнай поэкка Сэмэн Титов Суруповка Мэҥэлэр ааттарыттан, Тараҕайдар ааттарыттан, Мооруктар ааттарыттан эҕэрдэ, истиҥ эҕэрдэ. Ону кытта биһи убайбыт Баһылай Тарасович Элбэхтэ биһиэхэ бу Сэмэн Титовичтааҕытта Арбита ааҕыытын ыытарга Арбитын чиэстээһиҥҥэ кини аатын тилиннэ күллэспит убайбыт кэлэн олоругар Санет маастарыгар. Мэҥэлэр ааттарыттан эҕэрдэ. Бүгүҥҥү үтүө күн кырдьык даҕаны бу Бүөтүр Николаевич көмүс күһүнэ. Кырдьык даҕаны бу табаарыһым харалаан кэппитини сүрэх үөрэр, сүһүөх кыдьыгырыыр Кэмэ үүммүтүнэн эпти. Онтон атаҕа да суох буолабын эһэнэн түбэсэбин. Тоҕо атаҕа суох буолбуккун диэтэххэ эһи күлүөххүт. Былырыын чэ уонна тугу элбээтиэхпиний? Мэҥэлэр ааттарыттан эҕэрдэ. Бүгүҥҥү хоһоон этиллэр күнэ өссө ырааһырдын. Эһиил, онтон эһиил юбилейдаах, 100 сыллаах юбилейдаах бэһис Олимпиада диэксит буолуохтаах. Бэһис түһүмэх түһүлгэ барарыгар бары күүспүтүн ууран үлэлиэхэйин диэн эһигини ыҥырабын. Тааттаттан кэлбит табаарыстарбытыгар эҕэрдэ. Уонна илин эҥэрдэр эмиэ бу Бүөтүр Николаевич Тобуруков бу тэлгэһэтигэр кэлэн эмиэ ыалдьытталарыгар баҕарабын. Илин эҥэрдэр эрэ буолуо, хотуттан соҕурууттан бары кэлэннэр манна өгүрэн бэйэлэрин айымньыларын аһар бу кыракый томтордоругар туран хоһооннорун дьоҥҥо сэргэ таһааралларыгар күүс-уох биэрдин диэн. Суола диэн сиртэ сылдьабын. Үрдэ элбэх тыыннаах хоруйааччылардаах дин ааттынан Нээбиринэн коммонтон кырдьаҕастыбыт баран иһэллэрин иккитин суостун быйыл хөтөрбүппүт. Народнай поэт Рафаэль Дмитриев баҕа тааска билигин куоракка сытар. Баар то. Чэ, уонна бүгүн бэйэм учууталбын, классруппун Константин Дисосины манна илдьэ кэлэммин эһи дьүүлгүтүгэр таһаарыам дьүүлгүтүгэр. Онон чэ бэйэм суолам туһунан хоһооммун өйбөр баар шпаргаканы кыайан туттуо сордох ону бырастыгын Күөрэгэйим ырыата эн сыһыгын толорор көхтөөх суолам ыччата эйиэхэ олорор үчүгэйи мин суолам кэрэтин Тапталым үгүс уулаах уоһуйам уоһуйа диэн түһөтүллү сиппит. Үгүс уулаах уоһуйам көрүү уута ырааһын. Кэк сарсыардааҥы сииги кэһэн быыстарынан күн уота кутар дьикти симэҕин бары дьоҥҥо быһыта Үчүгэйин мин суолам, кэрэтиэн тапталым, үгүс уулаах уоһуйам, көрүү уута. ырааһын.